sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channel ore subscribe goró, ar dahóttu asé de bell icon ore sibi do, ar añárar social media page ókkolore follow goró. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. Añí Abu Ammar Jununi, Commander in Chief, Arakan Rohingya Salvation Army, aijja 9 October 2022 or mazé añí Rohingya koumor muúntu házir óiyi. Sobse foila añí añár fura Rohingya koumore 9 October or azim ekkán dinor kúcir mubarakbad dir. 9 October ibá hon din buli hoilé Rohingya koumolla kiyólla ehemiyot wala óiye, kiyólla zoruri óiye, din ibáre monot gorá kiyólla bicí zoruri óiye añárattú. Yián hoitó sailé añára Rohingya koum 70 bosór lóti Borma zalim militarir bicí dhoilla bodhoilla zulumor cíkar accílam. Yar baade fura Rohingya koum yiánor intezarot accíl, keéngorí óre e zalim militari governmentor zulumottú nili faribó. E ottór mazé Allah subhanahu wa taalaye 2016 or mazé 9 October or din e Arkanor jowan fuaindor uggúa hújum, uggúa azadir awaz loiyóre, zibá hámla goríyóre, gulamir zonjirottú niliyóre azadir ikká foila kodom raikké 9 October or din, ótolla buliyóre añáralla buli bicí ahmiyot óiye. 9 October ore añára bicí dilor sáte manon. Tolla din ibá bicí azim din. Añára fura Rohingya koumottú din ibáre bicí dilor sáte monot goríyóre, ekzonottú ekzonore gulamittú niliyóre azadir ikká kodom raikké de yíanolla buliyóre mubarakbad don sar. Toi yar baade añí diyan ekkán aró hotá hoiyum, eçe dui nombor hotá óilde añár Rohingya koumor dilor mazé kissú maincé dhoilla bodhoilla propaganda goríyóre yián dhalibar kucíc gorér, hás gorí din inor mazé. Ki buli hoilé, ARSA hoóde ibá Arkanottú nili giyói, ARSAr ham fúrai giyói, ARSAye ar Rohingyalla ham honó kissú nogoríbo, ziyán gorón yián gorí félaiyé, Arkanor zominoré eri di félaiyé. Te ótolla buliyóre añí yián hoitó sair, endilla golot propaganda gorédde, yiánor mazé añár fura Rohingya koumore añí yián zanaitó sair. ARSA ibá boinné de ibálla becá becí hoctó gorá giyé bonibálla. Ibár tehrik ibá, inkilabi tehrik ibá, bicí báfa sinta goríyóre, Allar uore tawakkul goríyóre ibá wujudot mazé aiccé, kaim óiye de. Sirif ar sirif Rohingya koumore keéngoríyóre gulamittú niyalaiyóre azadir ikká anon, ar ítarare amno aman don, ar Rohingya koumor ziín niki Borma militariye 75 bosór lótiyóre hók ókkol, buniyadi zedún hók ókkol asé, iínore kosb gorí aijjé, iínore hári loiyóre ar Rohingya koumore, tarare, Rohingya koumore, Rohingya koumor hók don, yián hí moksod. Ótolla buli añí fura Rohingya koumore yián zanaitó sair. Hás gorí ó báiyain dóriyo, ze báiyain obuz, nobuzér, nobuzíyore dhoilla bodhoilla propaganda gorér, nobuzíyore añárar hélaf zetó dhoilla taráttu ói fare héto dhoilla gorér. Báiyain, onora golot rastar mazé asó. Honódin Rohingya sára ar uggúa koume Rohingyar hókore loi nodibó. Ótolla buliyóre Rohingya koumor zibá niki uggúa platform, azadir, inkilabor uggúa tehrik uiththé, ibár mazé Onora sáñt dibar kucíc goró. Sáñt no dóriyo ektelaf no goró. Ótolla añí fura Rohingya koumore yián zanaito sair. ARSA Arkanor zomin eri diyóre hono halotor mazé no zaibo. Yar age yó añí zanai dilam. Añára Allah subhanahu wa taala loiyóre ahad goijjí, wada goijjí. Ahad yián, wada yián hono halotor mazé añára no báñgum, incá Allah. Yar baade fura Rohingya koumore yó yar age wada diyí. Aijja fitno añí Rohingya koumore yián zanaito sair. ARSA zetín fan kaim asé, uggwá fard ziyat asé, Arkanor zomin yián hono halotor mazé di no zaibo. Dui nombor hotá, Bormar militarir guli háiyore cahadot óibo, ya munafikor guli háiyore cahadot óibo, ar Arkanor zomin yián añárar kobor bonibo de, incá Allah. Ótolla onora zani raikko, onora dilore gura no goijjo, hono halotor mazé Arakan Rohingya Salvation Armyr membar ókkol, kamando ókkol, lorai goróinna ókkol Arkanor zomin eri di zaibo de yián. Yar baade tin nombor mazé añí arekkán onorare hotá hoiyum, añárar kessú ehón halot, ehónor halot soler de, óttor mazé añárar pozicon ki, añárar situecon ki. Arkanor zedún niki bacinda ókkol asé, ethnik koum ókkol asé, dhoilla bodhoilla koum ókkol asé. Yiánor mazé sobse foila, dininor mazé alhamdulillah, 2016 mazé sobse foila Arakan Rohingya Salvation Army ye azadi tehrik cúru goijjé. Toi yar baade, yar fore zaiyóre oinno koumor tehrik ókkol, azadi tehrik ókkol cúru goríyore aiccé de onora dehór. Toi añí yián onorare zanaito sair, ARSA ye ki sirif ARSA ye inkolab saádde, ki oinno zone inkolab gorédde, híinor hemayot gorér, ya híinore kobul no gorér. Toi añí onorare yián zanaito sair, Arkanor zedún niki bacinda ókkol asé, asili wotoni ókkol asé, zibáye tehrik tulibo tulók, inkelabi tehrik, lorai goríyore nizor hók loibálla tehrik ókkol cúru gorók, añára tarár mukammal hemayot gorí zaiyum, añára tarár mukammal hemayotor mazé así. Ar tará ziyán niki saár, ki buli hoilé, Borma zalem militari gobornment ziín niki Arkanor zominor mazé kobza goríyore Rohingya de oinno oinno koumor hók ókkol mariyore Arkanor zominor mazé kobza gorí táikke, fouran tará Arkanor zomin háli gorí dók. Tolla ARSAr polisi de planning yián de fil four, fouri torore ahéri zibá niki militari asé, Borma militari, Arkanor zomin eri di nili zok, ar añára ziín niki ere koum así, Arkanor zominor asili hókdar, ítara yiánor mazé nizor hók loiyore azadir sáte tákok. Toi ótolla añí yián zanaito sair, zedún niki koume inkolab tulibo añára tarár fúañti así, lekin ekkán hotá añí zanai diyum. Zodi endilla inkolab tuliyore odode uggwá mozbut powerful óiyore zodi muúntu aái baade fitna zodi ar motto Rohingya koumore zodi golamir zonjir zodi ar motto findaito saá de óile, zendilla niki yar age 75 bosór lotiyore añára duk faiyore aiyír, arekbar zodi golamir zonjir findaito saá honó uggwá inkolab tehrike, añára honó halotor mazé kobul no goríyum. Ótolla buliyore añára honó halotor mazé kobul goríyum, zendilla niki tará nizor hókolla buli lorai gorer, endilla mukammal torore Rohingya koumore Rohingya koumor hók diyore ítarare boraborir sáte ítarar loi muamala goron. Ótolla añí yián hoito sair, muúmikka, incá Allah, honó halotor mazé honikkaye Rohingya koumore gulam banai de yián añára fosón no gorí, bolke ítara zendilla niki tehrik, azadi tehrikor sáte tará kúcir sáte, azadir sáte dec yiánore azad goríyore táito sár, nizor hók loiyore, endilla Rohingya koumore yó de fura sob tarár dile de hók di zagói. Yar baador hotá, ziyán niki beci zoruri hotá asé, yián óilde báiyain, ehón añárar Rohingya koumor bútore beci ekkán boro komi asé, añára lekin nize nize ful añárattú honó komi nái buli buzí. Yián ki buli hoilé, ittehad edde ittefak. Ehón añára honó halotor mazé ezzone ezzone no manir, ezzone ezzone fise fori táikki, uggwá koumor cokolor mazé duniyar mazé aái no farir, uggwá Ruáingga koumor cokolor mazé aái no farir, bolke dol boni boni óre así. Dol boni boni zodi así tóile añára fura duniyar mazé féli fariyum de, zaga zaga, dec dec zai fariyum de. Lekin Ruáingga koumor hók loiyóre uggwá mozbut koum duniyar muúntu boniyóre aái no fariyum. Ótolla añárattú dolottú niliyóre uggwá koumor cokol, uggwá Ruáingga mozbut koumor cokol añárattú bona foribó. Yíanolla bóliyóre ettefak beinteha zoruri. En hoilé kessú báiyain añcót diyó táibo. Toi aññí yián bekkúnore zanaito sair, ehón ettefak kiyólla ói no faredde añárar bútore afosor mazé. Añárattú beinteha zoruri. Añárattú onoráre maf gorí don, onoráttú añáráre maf gorí don. Onorá añáráre dhaiyóre boiyón, añára onoráre zaiyóre mulakat gorón. Zetukkún fán niki añára lidarcipor cokolor mazé ziín niki boro boro zimmadar ókkol asé, iín ekzon ar ekzonore zaiyóre zodi boiyóre, tebol tok goríyóre, ekzon ekzonor perecani, ekzon ekzonor ocánti, ekzon ekzonor noforotor wojá, iín zodi ekzon ekzone hoóiyore zodi dilottú niyalai no felai de óile, añárar nise ziín niki nicela dorojar ziín niki komandar asé, yáto báiyain asé, yáto membarcipor membar ókkol asé, iín honódin afosor mazé muhábbot tarár dilor mazé añára dháli di no fari. Kiyólla? Overall leadership zodi ekzonolla ekzonor zodi dilor mazé noforotor oin zodi dolai di dóile añárar dilor mazé, to añárar nisor gín keéngoríyore tará afosor mazé ekzon ekzon loiyóre gom boni faribó? Kiyólla buli hoilé, Arkanor mazé zedún niki ocánti, perecani, yáto ektelaf, yáto maradór accíl ekzon loi ekzon, hín bekkún eçé aiyóre utáledde. Toi utálibálla uggwá uggwá dhol faiyé, uggwá uggwá zettóma dhol faiyé, ibá ibár dholor pawar dehár, ibá ibár dholor pawar dehár. Toi iín ó báiyain añára hondin furai no farim. Tolla aññí fura Ruáingga koumore borai meherbani, Allar waste aññí onoráre dawot dir. Onorár dilore zodi añára zodi ocánti goijjí de óile, aññí onoráttu maf sair. Onorár dil zodi honókkán ciz zoriya zodi añárar honókkán wojár zoriya zodi onorár dil zodi ocánti óiye de óile, aññí onoráttu maf sair. Onorá añáráre dhaiyó, añára welcome goríyum. Ar zodi social media loiyóre zodi onorá añárar loiyóre taallukat juçaito sódde óile, héngorí juço. Yá zodi yián, yá yián no sódde óile, baár decor mazé, honó decor mazé mulakat goittó sódde óile, añárar zimmadar ókkol, membar ókkol aiyóre mulakat goríbo. Komse kom añárar zibá niki ektelaf asé, óre leadership or cókkolor mazé, ibá añára homai félai. Toi arekkán boro hotá, kessú manúic ere bútore endilla asé de, añáráre aiyóre onorár zebá inde añáráre dei no farer, ektelaf gorér, ítarar hélaf hoór, honó hálotor mazé tarár muhábbot añárar dilor mazé lainto no der. Héndilla añárar hodún hélaf onorár dilor mazé aiyér din hon kiyór zoriya, e bái ende zaiyóre dhoilla bodhoilla hoór. Ótolla añára húciyar ói zaigói. E bái endottú añára húciyar ói zaigói. Ítararé añára dawot di, ítarallá hédayotor dua gorí. Toi acá gorí de, yiánor mazé onorá amol goríba. Sobse foila aññí hális liwajhillah, yián onoráre aññí kúluse dilor sáte dawot di de. Yar ageyó kessú aiccé, aññí Abu Ammar loiyóre, añára loiyóre milto aiccé, mulakat gorí giyé, onoráre aññí dawot dir. Allar waste añára uggwá mozbut koumor cókol boni, dol bonibar kucíc no gorí. Dol bonile añára honódin duniyar muúntu uggwá mozbut koumor boniyóre samne aní farim. Ar hotá eddur, e hotá loiyóre aññí furai dir. Allah taala onoráre jazaye khair douk. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.